Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullah khair, beci beci cúkuriya. Añárar ustad ókkol, muhtaram báiyain ókkol, aziz ókkol, zedún guruf bátor mazé mocuwara dór, sóiyi hókolla, raitolla mocuwara diba. Besakina duhar mocuwara no diba. Koum ibáye beggún buzí farer. Hiyar fore añár báiyain beggúne de añára nosiyot gorí di. Beggúne nosiyot gorí di, beggúne hókolla hoi diye. Kessúye thani thuni loi zai, ere ikká ferai der, kessúye thani thuni loi zai, ikká ferai der. Sóiyi rastar mazé beci manúic hom dahá zar. Toi onora Allar waste ziín opozit hodún Rohingya, Rohingyare de asé ki nam, Rohingya banaiyóre onora zodi hítarare hemayet goródde óile, musaada goródde óile, toi endilla basi no fariba. Fasekor bútore óiba, dajjalor bútore, dajjalor sáñt diye fán óibo. Toi añárattú honó parti nái. Toi imandar parti zibá niki asé, Arakan Rohingya Salvation Army, Muminor Jamaat, eggúa parti asé de. Ar unor parti dara no za. Fura duniyar mazé musolman din hárai félaiye de tolla azab aiyé de no. Onora beggúne sinor, beggúne zanira. Mogor añáttu hé azabottú basibálla, hé, yujahiduna fi nafsihi asé. Nizor nofsor jihad. Tuñí dinore cíki musolman ói nizor nofsor jihadore tuñí goró. Maincóre etek gorá no foribó, kessú gorá no foribó, nizore nize zaibo, nize gorí dile tuáñr fúañti 10 zon bonibó, ar zonor fúañti 10 zon bonibó, héndilla héndilla beggún sóiyi ói zaibó. Tóile báiyain, ham goríba de lebu zilla. Onora foicá di, moicá di, uikká tikká hoódde, Moge en gorér, fólana gorér, Moge de asé, beci ettefak en hoódde, beggún nafakka hotá, nafak hotá iín. Allah, Allar Rosule ziyán no hoiye yían tuáñra óiba no hoódde. Kafer hoódde híin, honódin ettefak nái báiyain. Golot hotá kiyólla hoór? Mumin muttaki zin ettefak asé de. Añárar bútore, Rohingyar bútore ziín mumin ókkol asé, muttaki ókkol asé, iín ettefak ói giyé goi. Ar kessú turamura munafek muzazzabinor bútore ikká óile ikká, ikká óile ikká, héen gorí óre uggúa siyasot gorí din hárai félaiye de manúic hodún nái ya, e manúic iín betalat asé de. Ar noóile mumin muttaki ókkol beggún, Rohingya mumin muttaki ókkol beggún ettefak ói giyé goi. Onora ettefak, ettefak hoóde ki hotá? Ki hoóde hotá yián? Tuáñr koumore, tuáñr dinottú neeli zai, tuáñr dinor hélaf gorí, tuáñr koumore zodi nuksan goródde óile íba kaferor bútore. E tuáñr koum no hoiyó. Tuáñr koum bilkúl no hoiba. Ar de asé, honó de asé ki nam hoó, parti no hoiba. Ze parti hoiba híte beiman. Rohingyattú uggúa parti asé de, 2012 mazé jenosaid, Bormaye jenosaid gorónor fore, zibá Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingyar juwan ókkol zibá niki uiththé, zibá Amirul Muminin Sheikh Ataullar jomat, íbattú 50 parti asé, tuáñttú parti kiyólla dóra? Iín biyari ókkol, nafak ókkol, ziín baár mulukor mazé háili loi farer, ítara ki goríbo? Part banadde intú, baár kulottú. Decór bútore no. Decór bútore sóiyi foijjonto thiañ diyóre munafek beiman banai féler. Hétolla mor báiyain, Allar waste sóiyi ói zagói, parti hodin nam no dóriba. Honó parti nái, Arakan Rohingya Salvation Army uggúa. Híbare sáñt diyóre zodi ham gorí farodde óile, tuáñrare añára matár taj loi banaiyum de. Zodi híbar baade zodi parti banodde óile, tuáñra kaferor bútore, musolmanor bútore no. Kiyólla añára kaferor decór manúic. Añára kaferor decór manúic. Bormar hókumot zibá niki asé, íba kaferor hókumot. Tóile híba honó musolmanor hókumot no. Kaferor hókumot ibáre borbad diyé de, e Ruáingat hodún din hárai félaiye de, e manúic ín. Nize za basibálla, nizor za asé femilire basaibálla, fura koumor holla háitte de hín. Te hétolla bor báiyain, nizore nize buzíyoró. Onora zodi musolman boniyoró zodi ham goródde óile, héçe nuksan nái, faida baade. Te onora kessú kessú maincé asé, manúic maribálla thiañ tuló, falana goró, hítare kengóra foribó de, mocuwara goró, enten hoódde híin beimanor bútore. Ziín munafek beiman ókkol maribó, híin Allah wala maincé maribó de. Hítara zodi maredde óile, hítara thiañ no saibó. Tuáñra baáttun thiañ tuló, falana goró, zosona goró, faáth banai dodde, híin bekkún golot. Hétolla mumen ze boni faijjó, hétolla koumolla ham goré hítara. Thiañ diya forer buli hoódde, hé mazari cút ókkolore añárattú Ruáingga koum hoó no forer. Hádiya di faribá, hádiya tuáñrattú diya no foribó ín. Hádiya doinna decór bútore asé. Ruáinggar hókumot asé zano né? Arkan Ruáingga Salvation Armyr hókumot ehón. Tuáñra munafek ókkole no buzódde tolla añárattú gorom ówa foredde. Hétolla héçe re, decór bútore, Arkanor bútore, zodi honó fathi mathi oisé oisé goródde óile, saf gorí fici mari félo. Hás gorí RSO zamar mazé honó ekkán goródde óile, saf gorí Arkanor bútore ziín manúic asé, beggún fici mari félo. RSO nam dóri de ítarar bútore mari félo. Ín beimanor fathi ókkol. Ruáingga koumor lok ókkol ín. Hétolla, mor bazi ókkol, dúka no diyó koumore, koumore no bisto, koumore golla no háitto. Koum kibáfe hók faibo, kibáfe rait faibo, yiánor uore mehénnot goró. Yiánor uore koumor, yiánor uore ki goró? Mehénnot goró. Kiyá koum jahil ói giyói. Din zodi hárai félai dile manúic íba kaferottú no háraf ói zagói. Allaye duniyair mazé só, Folostinor mazé ek lombor beiman ókkol, munafek ókkol asé héçe. Híyanor duara de diya ódde. Ar noóile imandar manúic ókkol ziín morer, cóhid ókkolor. Híin añára tuáñrattú zodi óito, saf gorí ende, ende manúic asé, zinda manúic to mori zaito goi. Ki añárattú iman nái? Moredde íba hoçé zadde? Jonnot zadde yían añára no dekí de tolla. Tóile Allaye emtahán ókkol goré de, ze zeddúr sói faribó heddúr loi goré de. Añára heddúr imandar manúic no. Añárattún hotá hotí yó báfa foribó, mujahid báindottú hotá hotí yó báfa foribó, zedún niki Allar rastar mazé lamiyóre ham gorér, añárattú beggúnottú báfa foribó. Kiyólla añára gumra koum, jahil koum, hé? Naforman koum. Añára koum foijjonto gulami hona giyé goi. Tó koum ibáre añárattú kibáfe koum banaiyóre añárattú ham gorá foribó. Iínor uore demak di koumoré báfi báfiyóre boyan ókkol, nosiyot ókkol goró. Allah taala onorá beggúnore hedayot douk. Toi buzi buzi óre amol gorí nizor imanoré nize fit goríbolla Allah taala toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.